Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا أعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم إنا نسألك فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah atas limpahan rahmat nikmat kepada kita. Allah anugerahkan kepada kita sehat wal afiat, panjang umur dalam taat kepada Allah dan taat kepada Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pada malam hari ini tawakufan istiqbal syahri Ramadan untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan. Persiapkan diri kita untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan yang pertama biqalbin salim, dengan hati yang bersih. Amin. Saling memaafkan satu sama lain. Amin. Jangan ada yang namanya permusuhan, syahna atau kebencian kepada saudaranya yang muslim. Yang kedua, kita sambut Ramadan bil farahi, dengan kegembiraan. Bagaimana tidak, karena Ramadan merupakan satu anugerah terbesar yang Allah berikan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang patut untuk kita senang bergembira dengan datangnya bulan Ramadan. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Lau ya'lamu nasu ma fi Ramadan min al-yumni wal barakah, latamannaw an yakuna haulan kamilan." Kalau seandainya orang-orang tahu fadilah yang terkandung ada di bulan Ramadan dari kebaikan, dari keberkahan, maka niscaya mereka berharap, meminta kepada Allah, berharap setahun penuh itu adalah Ramadan. Cuma kita nggak paham tentang keistimewaan yang luar biasa ada di bulan Ramadan. Dan tadi dikatakan salah satu hadiah terbesar yang Allah anugerahkan untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada disebutkan dalam satu riwayat, sebutkan dalam kitab Sabilul Ittikar dari Imam Al-Haddad, ada satu kisah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadwalnya berarti dia setiap malam minggu ada gini ya. Istiqomah berarti, Masya Allah. Dia ada rutinnya itu, Masya Allah. Ada disebutkan dalam satu riwayat
ketika Nabi SAW beliau menyaksikan a'mar ummati, umur umatnya nggak panjang, ma baina siti was-sab'in, antara 60 sama 70, lebihnya bonus dan begitu. Ketika Nabi SAW menyaksikan umur umat-umat yang terdahulu panjang luar biasa, ada yang 1000 tahun, 950 tahun, ratusan tahun, ini luar biasa. Secara logika Nabi berpikir umur umatnya yang gak panjang, tentu amal ibadah yang mereka bawa nanti menghadap Allah tidak sebanyak sebagaimana umur yang panjang umat yang terdahulu. Bahkan pernah Nabi mengisahkan ada seorang bin Bani Israel, abadallah, ibadah kepada Allah ratusan tahun, gak maksiat, pahalanya semangat. Nabi SAW ketika menyaksikan umur umat yang gak banyak, tentu amal ibadah yang mereka bawa menghadap Allah tidak sebanyak daripada umat yang terdahulu. Nabi mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah telah berjanji kepada Rasulullah memberikan segala yang terbaik buat umatnya. Bahkan di nas Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Nabi mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah memberikan buat Nabi dan umatnya 1 bulan dalam setahun, yaitu syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Yang mana di dalam bulan Ramadan ada 1 malam yang luar biasa. Itu malam khairu min alfi syahr, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu malam Lailatul Qadar. Ada setiap tahun Allah berikan buat umat Nabi SAW. Umat Nabi kalau mendapatkan malam Lailatul Qadar itu dianggap beribadah lebih dari 1000 bulan. Lebih dari 82 berapa tahun. Bayangin, luar biasa. Bagaimana kalau dapat umat Nabi setiap tahun malam Lailatul Qadar? Itu istimewa luar biasa. Tentu amal ibadah yang mereka bawa lebih banyak daripada amal umat yang terdahulu. Nah, makanya kita menyambut Ramadan girang, senang, ahlan wa sahlan ya Ramadan. Jangan sumpah. Kadang-kadang orang masuk Ramadan sumpah dia, waduh, besok puasa. Besok puasa, ini senang Ramadan, hadiah, salah satu hadiah terbesar. Ada satu kisah disebutkan dalam kitab Irsyadul Ibad tentang bagaimana ada seorang pemuda, seorang ulama cerita begini. Kana indana rajulun ismuhu Muhammad. Ada bersama kami seseorang, namanya cakep, namanya Muhammad. Nama Muhammad nama terbaik, khairul asma ma ubbida summa ma hubbida. Cuma ini orang kana la yusalli illa kitaan, sholatnya jarang. Namanya cakep, sholatnya jarang. Itu menunjukkan nama ini meskipun penting, bagus, gak menjamin. Makanya dalam hadis Nabi apa? Bilang kepada kita sebagai orang tua, hak anak yang wajib dipenuhi oleh orang tua, ayyuhsina ismahu wa adabah. Dibaguskan namanya, gak cukup dengan nama, adabnya juga dibaguskan, dikasih pendidikan agama. Sholatnya jarang nih, tapi ada satu kebiasaan yang istimewa pada diri pemuda ini. Apa? Idza dakhala syahru Ramadan, kalau sudah datang masuk Ramadan, zayyana nafsahu bi thiyabil fakhirah, dia hias dirinya dengan memakai pakaian yang paling bagus, yang paling mahal yang dipunya. Watib, pakai wangian yang paling mahal, yang paling wangi, yang paling bagus yang dipunya. Pokoknya asal masuk Ramadan di orang penampilannya hebat tuh. Di kampungnya paling nyecis, bahasa kitanya paling wangi. Asal masuk bulan Ramadan, puasa bagus, wa yusalli, sholat 5 waktu rapi, wa yurbi ma fatahu, dan menggodok sholat yang dia tinggalkan sebelum
Ramadan. Ada orang yang bertanya kepada di pemuda, dia bilang begini, kenapa engkau hanya melakukan ini ada di bulan Ramadan? Bahasa kitanya, kemarin lu begitu. Ini kalau orang kita jangan digituin dah, ngambek urusan. Udah datang ke musola benar, ke masjid, ada yang nyelentuk begitu, ngambek, besok nggak datang lagi. Banyak, boleh ada. Nah kita jangan gituin. Cuma nih pemuda nih nggak ngambek. Ada orang yang bilang begitu itu beda. Kenapa ini cuma lakuin Ramadan, kemarin kemana ya dibilang? Ini pemuda menjawab dengan semangat. Hadza syahrut taubah war rahmah wal maghfirah. Dibilang ini Ramadan bulan taubat, dibilang mau ngapain lagi? Ramadan bulan turunnya rahmat Allah luar biasa. Ramadan bulan pengampunan dari Allah. Bahasa ini tajawaz anni bi fadli. Dia mengatakan mudah-mudahan Allah ampuni dosa saya, dibilang. Harapan di pemuda. Berjalan waktu Ramadan sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu, 2 minggu, ternyata di pemuda umurnya kagak panjang. Tuh, umur gak ada yang tahu tuh. Gak mesti orang yang tua, yang muda juga banyak yang mati. Betul? Oh, yang tua ngomong betul. Jadi jangan merasa aman, umur rahasia Allah. Akhirnya meninggal dunia. Wah, bagus dia. Ada seorang ulama alimul balad yang tetangganya yang mengisahkan, faraitu fil manam, di malam hari, di hari kematian ini orang, saya bermimpi. Kalau kita mah percaya mimpi orang soleh, betul? Gak mungkin bohong deh. Saya bermimpi berjumpa dengan ini pemuda. Saya tanya dia, ma fa'alallahu bik? Pemuda apa yang Allah lakukan kepada kamu? Dengan bangga nih pemuda mengatakan, ghafarali, Allah ampuni dosa-dosa saya, dibilang. Kenapa? Li'ajli hurmati syahri Ramadan, karena sebab memuliakan, menghormati bulan Ramadan. Nah kita kudu begitu, masuk Ramadan girang semangat. Jaga keluarga kita, jaga diri kita, agar mereka melaksanakan kemuliaan, kehormatan bulan Ramadan. Jangan gak puasa. Kadang-kadang masih banyak umat Islam yang menentang perintah Allah ada di bulan Ramadan gak puasa. Itu termasuk nahi munkar. Kalau kita menyaksikan orang gak puasa, itu wajib kita berubahnya. Kalau kita memiliki kekuasaan dengan tertib hadis, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' wa bi lisanihi fa in lam yastati' wa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Termasuk tuh menyaksikan orang Islam gak puasa itu kemungkaran. Rubah itu kemungkaran. Yang punya dengan kekuasaan, rubah itu kemungkaran dengan kekuasaan dia. Itu jadi bos misalnya. Anak buah ini gak puasa, wajib dia bilang. Karena inti memiliki kekuasaan terhadap anak buah itu. Gak memiliki kekuasaan dengan lisan kita. Gak bisa dengan lisan karena takut kita galakan dia, bahkan membahayakan diri kita atau keluarga kita. Paling kagak mengingkarinya dengan hati. Jadi gak boleh itu. Ada orang gak puasa, kita berbaik-baik, ini melanggar hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia makan dosa, kita kasih gitu dosa. Imam Nawawi bahkan mengatakan, jangankan orang Islam yang gak puasa yang ingin dikasih, ini yang puasa, yang kagak puasa tanpa ada udzur. Orang yang bukan Islam sekalipun dibilang, gak boleh kita menjamu mereka ada di siang hari bulan Ramadan. Walaupun mereka di dunia ghairul mukhatab, tidak dituntut, tapi mereka dituntut nanti di akhirat. Gak boleh itu. Hatta kepada siapa? Orang yang bukan Islam. Ya, apalagi menjamu orang Islam. Jangan. Nah, ini kita jaga nih, jangan sampai ada keluarga kita yang nggak puasa di bulan Ramadan. Pertahan itu, ya orang tua tanggung jawab pada anak-anaknya. Bilang,
Itu kewajiban. Kemudian ini Ramadan bulan yang istimewa, yang luar biasa, sebagaimana hadis yang ma'ruf, amal ibadah wajib dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Yang sunnah diganjar seperti pahala wajib. Itu cuma ada di bulan Ramadan. Makanya ada dalam satu riwayat disebutkan oleh Imam Bukhari dalam satu kitabnya, ya bukan Sahih Bukhari tapi kitab yang lain, Al-Adabul Mufrad. Disebutkan ada satu riwayat dari sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu, di hadis ma'rufnya. Sering mungkin Al-Fakir sampaikan, ketika Nabi akan berceramah, Nabi naik ke atas mimbar. Ya, naik ke atas mimbar yang pertama, anak tangga Nabi mengucapkan amin. Anak tangga yang kedua Nabi mengucapkan amin. Anak tangga yang ketiga kembali mengucapkan amin. 3 kali itu. Ini enggak seperti biasa yang dilakukan Nabi. Sahabat orang-orang yang perhatian dengan gerak-gerik Nabi, dengan perbuatan Nabi, nanya. Sahabat bilang, "Ya Rasulullah, sami'na taqulu amin salasa marat." Wahai Nabi, kami mendengar engkau mengucapkan amin 3 kali. Ini enggak kayak biasanya nih. Naik mimbar, naik-naik aja, ini tumben. Anak tangga pertama mengucapin amin. Ada apa nih? Maka dijawab sama Rasulullah, ketika aku naik anak tangga yang pertama, ja'ani Jibril, datang kepadaku malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril bilang, "Syaqiya 'abdun adraka Ramadan fansalakha minhu wa lam yughfar lah." Wahai Nabi Muhammad, celaka seorang hamba yang dia dapati Ramadan, menangi bulan Ramadan, keluar Ramadan nggak dapat pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini orang model lagi begini celaka. Aminin Nabi. Diaminin sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira doa kabul lebih kagak tuh? Yang minta doa malaikat Jibril, yang aminin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama mengatakan, kenapa demikian? Likasrati, karena banyaknya yang terkandung ada di bulan Ramadan dari segala kebaikan yang Allah beberkan ada di bulan Ramadan. Tidak seperti bulan yang lainnya, diamnya dihitung ibadah, tidurnya dihitung ibadah. Ini gimana? Amal ibadah ini bukan hanya amal ibadah wajib salat doang, ibadah yang lainnya. Min tilawatil Quran, di bukan Ramadan dihitung dapat 10 bajikan, Ramadan lebih lagi. Semua ibadah. Begitu Allah memanjakan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia enggak bisa ngambil kesempatan. Begitu Allah mengobrol daripada ganjaran pahala ada begitu besar di bulan Ramadan, tapi dia enggak bisa ngambil kesempatan. Ini bodoh orang. Ramadan enggak bisa ngambil kesempatan, gimana di bulan selain Ramadan? Makanya hati-hati Ramadan, perhatikan dari sekarang. Dengan kita menjalankan kehormatan bulan Sya'ban, insya Allah ditakdir sama Allah, diberi taufik menjalankan kehormatan bulan Ramadan. Sebagaimana dikatakan man qama, dikatakan bahwasanya man qama bi hurmati Sya'ban waffaqahu Allah lil qiyam bi hurmati Ramadan. Orang yang menjalankan kehormatan bulan Sya'ban, maka Allah akan berikan taufik kepadanya sehingga dia menjalankan kehormatan bulan Ramadan. Ini bulan yang istimewa, ya. Kemudian ada satu riwayat begini, ini hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kullu 'amali ibni Adam lahu illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bih." Kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, seluruh amal daripada anak Adam buat dia. Illa shaum, kecuali puasa, kata Allah. Fa innahu li, maka sesungguhnya puasa itu untukku. Wa ana ajzi bih, dan aku yang akan mengganjarnya. Ini maksudnya apa? Kan semua amal ibadah lari faedah buat kita, betul.
Dan semua amal ibadah yang mengganjar adalah Allah. Tapi kenapa Allah mengatakan illa shaum, kecuali puasa, fa innahu li, sesungguhnya puasa untukku dan aku yang akan mengganjarnya. Makanya ini hadis kursi dikatakan bahwasanya enggak kurang dari 70 para ulama yang menafsirkan, yang memaknai ini hadis kursi. Banyak. Tapi dikatakan oleh Al-Imam As-Subki, wa min ahsaniha, dari sekian banyak pendapat para ulama yang menafsirkan itu hadis kursi, kata Imam Subki, menurut dia yang terbaik adalah qaulu Sufyan bin Uyainah, ucapan Al-Imam Sufyan bin Uyainah. Beliau memaknai innahu yaumal qiyamah yata'allaqu khusuma'ul mar'i bi jami' a'malih illa shaum fa innahu la sabila lahu fa idza lam yabqa illa shaum yatahammalu Allahu dhalika al-madhalim wa yudkhiluhu al-jannah bis-shaum. Jadi Imam Sufyan bin Uyainah memaknai itu hadis, seluruh amal anak Adam buat dia kecuali puasa, kata Allah, sesungguhnya itu buat aku dan aku yang akan membalasnya. Di mana ya Pak? Nanti pada hari kiamat, ketika orang-orang datang, banyak yang menuntut datang kepadanya. Orang yang pernah kita zalimi di dunia nih, ini nuntut di kita di akhirat. Jadi jangan anggap enteng itu. Yang pernah kita zalimi ada di dunia tanpa kebenaran datang kepada Allah di pengadilan Allah, mahkamah Allah yang ahkamul hakimin. Gak ada seorang pun yang terzalimi di mahkamah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang-orang datang menuntut kepada seseorang, ini yang menuntut orang yang pernah kita zalimi bisa menggerogoti amal ibadah kita, ibadah sholat kita, ibadah zakat kita, haji kita, puasa kita, illa shaum, kecuali ibadah puasa. Ibadah puasa kita nggak bisa digerogoti. Apabila tidak tersisa dari amal-amal yang lain kecuali tinggal amal ibadah puasa, yatahammalullah, ini kezalimannya masih banyak, ditanggung sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah masukkan dia ke dalam surganya bisum, sebab puasanya. Jelas tak? Jadi ini amal ibadah yang gak bisa digerogoti nih puasanya. Ini hebat luar biasa. Itu kata Imam Subki, wa min ahsaniha, dari sekian pendapat penafsiran para ulama tentang hadis qudsi tersebut, yang terbaik menurut dia pendapat Sufyan bin Uyainah. Nanti ada hari kiamat tuh banyak orang yang berdatangan yang minta pengadilan di hadapan Allah terhadap orang yang pernah menzaliminya. Ini digerobot. Ini dimaknai dengan hadis Nabi yang lain yang Nabi pernah berkata kepada para sahabat, manil muflis. Kata Nabi, siapa sih orang yang bangkrut itu? Sahabat bilang, orang yang bangkrut dagang gak berhasil, rugi. Ya bukan, kata Nabi, itu mah urusan kecil dunia. Hakikat orang yang bangkrut itu orang yang datang ke negeri akhirat membawa amal ibadah yang banyak. Amal ibadah sholatnya banyak, zakatnya, sedekahnya, puasanya, dan lain sebagainya banyak. Cuma gara-gara hablum minan nas yang gak baik, faqad daraba hadza wa syatama hadza wa akhadha mala hadza, dia mukul orang, zalim, ngambil hak milik orang lain secara zalim. Jadi hubungannya gak bagus. Maka orang-orang yang dia zalimi ada di dunia datang menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana? Orang yang datang, yang kita pernah berbuat zalim kepadanya, nuntut di hadapan Allah, apa ganjarannya? Pahala kita diambil, kasih dia. Yang datang masih banyak, sekampung dizalimin dia. Banyak dibagi sampai habis pahala dia. Yang datang yang nuntut masih banyak.
pahala juga habis. Apa? Dosa orang yang nuntut diambil ditimpahkan kepadanya. Padahal datang dari negeri akhirat membawa pahala yang begitu banyak. Ini hakikat orang yang bangkrut kita Nabi. Na'udzubillah min. Jangan sampai terjadi bagi kita. Ya. Nah ini karena tawakufan ya. Yang fakir juga mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya apabila selama ini dalam taklim ada kalimat-kalimat yang tidak baik, ucapan-ucapan yang salah, baik yang sengaja maupun yang tidak sengaja. Tolong dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Jadi kita masuk Ramadan kosong-kosong dah enak. Benar. Kadang-kadang kita yang ngomong, orang yang banyak ngomong banyak salah. Man kasura kalamuhu kasura khata'u. Yang banyak bicara banyak salah. Kalau itu masih mendiam doang. Ya. Enak selamat jadinya. Yang banyak salah, yang banyak ngomong. Jadi saling maafkan. Dan insyaallah kita akan baca tahlil ya sedikit bil ikhtisar ringkas. Diniatkan hadiahkan untuk orang-orang tua kita telah meninggal dunia. Diniatkan juga untuk al-waqif yang mewakafkan di musalla ya dan selainnya. Nanti diniatkan masing-masing kita baca tahlil bersama-sama bil ikhtisar dengan ringkas. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La Subhanallah
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يضره حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسوسة الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم أصب من فضلك وجودك وكرامك ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله وما قلنا سبحان الله بحمده وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
بهذا المزمر هدية واصلة ورحمة ناظلة وبركة شاملة، وقدم وثوب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله، ثم إلى أرواح وأخوانه من الأنبياء والمرسلين، ثم إلى أصحاب رسول الله أجمعين وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين، ثم إلى رجل من العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والبصرين وساداتنا صوفيا أينما كانوا من مشارق مغاربها، ثم إلى ركن تمنعون من المسلمين. Sebutkan nama orang masing-masing. Waqif hadzal musalla. وأصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم أجمعين خاصة، ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة، أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم، واجعله نورا يسطر على بين أيديهم، واجعله حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وشرعا لهم من النار، وبلغهم به من الفردوس على منازلها، واكتب له به من الثواب أثره وأوفره، وثقل موازينهم من الحسنات، وارفعه به إنك إلى أعلى الدرجات، واخلفوا في أولادهم ومن انتسب إليهم من خلافة الحسنة والعقب الصالح. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفرصة والأمان والعفو والرضوان، يا حنان يا منان يا من إذا سئل عطاء وإذا سئلنا عنه. اللهم ارحم وضرعنا واجبر انتصارنا وارض دعانا، واختم الصالحات أعمالنا وأعمارنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا، ولا تكن اللهم في غفلة ولا تخن على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا إن انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت، وابعثنا عليها يا باعث، وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم ووسع قبرهم، واجعل قبرهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبرهم غفرة من غفر النيران. اللهم أنزل رحمة إلينا وإلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وضاعف لهم الحسنات وكفر لهم السيئات، وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات، إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى إننا من أعمالنا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد الحبيب المعظم وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم بحق الفاتحة المعظمة وصف المثاني والقرآن